Bismillahirrahmanirrahim. Wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rahimallahu ta'ala. Amin. Nomer sèttong hadis, dhâbuna Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man talabad dunya halalan wa ta'affufan 'anil mas'alah wa sa'yan 'ala iyalihi wa ta'affufan 'ala jarihi laqiyallah wa wajhuhu kal qamari lailatal badri." Dhâddhi dhâbuna Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orèng nyarè dhunnya, akasab ca' Madhurâ. Tapè tojjhuwânna akasab bânnè karana nompo'a, bhunten, kèngèng arassa abâ' dhâri mènta. Karana ngaladhinè kalowarga. Bân karana kasih sayang ka tatangghâ. Dhâri ma' sè maksod, salebbina dhâri kaparlowanna abâ' bân kalowarga èbâghi ka tatangghâ. Bânnè nompo'a. Kadhi napa dhâbuna Ghustè Nabi, paghi' neng arè kèyamat. Saamponna acabis ka Allah Ta'ala, nèka mowan bâr bulân tangghâl 14, dhâddhi ontong ca' Madhurâ. Dhâddhi tergantung niyatta orèng. Itu orèng pabhâghus niyat nèka parlo. Parlo onèng ka sadhâjâ kehidupan nèka. Malè sè kalako bân arè malè manfaat. Dhâddhi mon pon pas sè kalako tamba arè tamba arè sèra bhâi, nèka tamba senneng alako parèntana Allah Ta'ala. Mon ta' pas ta' bisa. Nomer sèttong hadis, polè wa kana sallallahu alaihi wasallam jalisan ma'a ashabihi dzata yaumin. Fa nadharu ila syabbin bi jaradin wa huwa wa qad bakkara yas'a, wa qalu waiha hadza law kana syababuhu wa jaraduhu fi sabilillah. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, la taqulu hadza. Fa innahu in kana yas'a 'ala nafsihi liyukaffiya 'anil mas'alah wa yughniya 'anin nas fa huwa fi sabilillah. Wa in kana yas'a 'ala abawaihi dha'ifaini aw dzurriyyatin dhi'afan liyughniyahum wa yakfiyahum fa huwa fi sabilillah. Wa in kana yas'a tafakhuran wa takatsuran fa huwa fi sabilis syaitan. Dhâddhi, sèttong bâkto, Ghustè Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ghulâ-ghulâ arè papangghiyân bân sadhâjâ sahabat. Akhèrra, sahabat ghellâ' nalèka orèng lakè' sè sehat, kowat. Coma dhiyâ panyarèn kasar, bi' lagghu karo pembengkak akasar. Pas di antara para sahabat adhâbu, adhâ sè ngatorraghi Ghustè Nabi, calaka' orèng panèka Ghustè Nabi. Iyâ, sè kagodâ'ânna èghuna'aghi ka fisabilillah, tarè ontong nèka orèng nèka. Kadhi napa dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam, bâca oca'na iyâ sala. Anu, kasar, èpalagghu ghellâ', èbâgiyân alako, kèng karana. Mon kèng karana abâ' ta' mènta, anyegghâr mènta. Jârèya fisabilillah, urusanna. Mon tako' nyarè dhunnya, èpalagghu kèng karana ngarabâ rèng seppo duwâ'. Rèng seppo duwâ' ta' bisa nyarè dhunnya. Dhâri ana' dhiyâ alako ngaladhinè rèng seppo duwâ'. Jârèya fisabilillah, urusanna. Dhâddhi, bânnya' ta' onèng cara nyarè dhunnya. Kèng ta' onèng, ta' praktek kadhi. Nompo', nompo'. Iyâ, ta' bâkal ero. Wa in kana yas'a tafakhuran wa takatsuran, bânnya' alako dhunnya kèng karana angghâ-angghâ, karana nompo'a. Dhâddhi, madhâbuna Ghustè Nabi, "Fa huwa fi sabilis syaitan." Jadi, noro' lakon sètan. Dhâddhi, sè kaparatan noro' lakon sètan, orèng. Tandhâ-tandhâna orèng nyarè dhunnya jhâ' noro' lakon sètan. Takèr ta' èjhâ bâkto, kan. Hasèlla ta' manfaat. Ta' mesti manfaat orèng nyarè dhunnya, jhâ' sobung sompet ka kabbhi. Dhâddhi, kalau bisa bidi sètan, ya, bânjârânna sètan nyarè dhunnya. Mon jhâ' pas, jhâ' tanto nyarè manfaat. Terutama èghuna'aghi kaluwarga, ka rèng seppo duwâ'ân, ka tatangghâ. Kan sanèka. Rèk kadhibi', tan sè lebbi dhâri kapentingan abâ'. Lè orèng sè bisa sanèka nèka persyaratna kodhu atobhât. Dhâddhi, makè la apal kètab saalam dhunnya tanpa atobhât sè ra bhâi. Karè apal kètab, karè onèng kètab, kèng ta' bisa noro' ka adhâbuna Allah Ta'ala wa Rasulih. Orèng nèka mon ta' atobhât. Sèra sè ngabâlâ, makè kabâlâ ta' karendhâ. Baik. Sèttong, bâri' sèttong, mator satengnga utama. Mator è kamma bhâghus adhâghâng bân ibâdâ. Nilaiya buku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi napa jâwâbbhâ ulama? Palèng bhâghus nilaiya buku Allah Ta'ala orèng sè adhâghâng sè jujur. Jadi lebbi tèngghi dhâri orèng sè ibâdâ ta' ron-toron dilangghâ. Anapa maksudnya? Aperrang masalah. Sabâb orèng adhâghâng nèka kaangghuy jujur, sètan karo kaganggu sakanjâ. Soro korang ènten bhâghus. Korang kena soro korang, ya, macam-macam cara. Yang tahu dari pertolongan Allah Ta'ala, aku akal-akal gitu. Dhâddhi kesimpulan odi' neng alam dhunnya. Torè jhâ' bu-ambu atobhât ka Allah Ta'ala. Lha, masalah tobhât nèka rawan, ca' Madhurâna tobhât nèka kasimpulanna tobhât. Salanjhângnga abâ' ta' pernah nganalè bhâghussa abâ', nèka tobhât. Enga', mon nganalè bhâghussa abâ' nèka awwâllâ karosakan. Dhâddhi tobhât enga' nèka tobhât sè bhendher, ta' nganalè bhâghussa abâ'. Jhâreng abâ' pon alako bhâghus, masa ta' nganalè ya? Tong ghellâ' nèka mènta salawat, pangajiân, kan alako bhâghus, ta' bisa ta' nganalè. Sè èmaksod dhâbu nèka, kalakowan sè bhâghus, torè pasra'aghi ka Allah Ta'ala. Sampèyan jhâ' ro'-noro' anilai. Nèka ta' nganalè kalakowan bhâghus, ya. Dhâddhi kalakowan bhâghus sè èkalako abâ', manossa nèka ta' andi' hak anilai kalakowanna sè èkalako. Dhâddhi mabâi, pasra'aghi torè ka Allah Ta'ala. Rèng mon èpasra'aghi ka Allah Ta'ala, jhâ' nga'-kènga'. Dhâddhi, mon sè tabâlâ orèng alako bhâghus neng nèka. Bâdâ pangakowan neng abâ'. Abâ' sè ta' alako bhâghus, ta' ambu sè ngarè malem katemmo bân rèng sè ta' bhâghus, pas bâdâ pangakowan bhâghus sè dhâggo', èko ta' calaka. Dhâddhi, kènga'aghi ka sadhâjâ kalakowan bhâghus, sènga' sampèyan jhâ' ro'-noro' anilai. Pasra'aghi ka Allah Ta'ala. Nèka cara. Sabâlik, mon kalakowan sala, kodhu ènilai. Dâremma, atobhât, pas. Pas nèka. Mon ta' sanèka ta' bisa. Dhâddhi, mon jhâ' pas manossana sè èkalako. Tamba arè, tamba arè, tamba senneng alako parèntana Allah Ta'ala. Yâ, mon pas ka atoran agama. Kanyataanna kamma orèng tamba senneng, yâ tamba salèko. Oh, di. Dhâddhi, masalah akasab urusan dhunnya nèka. Sèttong keterangan, "Wa kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yattajiruna fil barri wal bahr wa ya'maluna fi nakhilihim wal qudwatu bihi." Dhâddhi, sadhâjâ sahabat, sokong sawirid, alako bârâsa koli, bârâsa dhâghâng. Sanèka. Bâdâ sahabat sawirid sè ta' ètèngghâl lako, nyamana Ahlus Suffah laèn karo. Sè biaya'è para sahabat. Selama abâ' bisa alako. Ta' nyelennè', alami, sanèka kan sanèka. Ibu, beliau jaga, sanèka cara terros. Ini perasaan gue dengan nèka sadhâjâ. Sobung sè nakal. Giat lebih. Ini ada perang, dia ada perang. Udah ibadah, dia ada ibadah. Urusan sini ada dia. Dan ini parlo rèdhâ, ya, apa, ini parlo rèdhâ. Pon nèka sakadhâr penjelasan. Semoga mangkèn bermanfaat. Insyaallah, ampunan. Assalamualaikum.